Bon, awe mainta ta finalisacion di un situacion fastioso despues di e candela aña pasa y awor cu caba nan tin un motor back den funcion cu ta crea e wes'i lomba di e suministro di energia na Aruba. Awor cu nan tin tur cos pa suministra energia normal pa henter comunidad. Loke tambe haci awor ta sigui expande energia renovabel pa nos tin un, un reserva mas y asina mantene e prijs pagabel. Loke e inversion aki ta haci ta stabilisa e seguridad di energia. WEB tin como meta pa ta sostenibel, pa ta pagabel, pa ta confiabel. Incendio a crea un tipo di problema di esey, pero cu e inversion aki di un motor manera nan tin fase 3, ta sigura suministro basico. Awor cu nos ta bay expande, kiermen e un momento cu corectamente WEB tin tur motibo pa celebra. E WEB Aruba NV, momento nos tin e momento cu nos tuma un momento di ceremonia pa e motor nobo cu nos a busca, ta un motor cu a reemplasa esun cu nos a perde aña pasa pa motibo di candela. Den un tempo record, nos project management a logra un reemplasante, un replacement na Finland, e cual den un tempo record, 10 luna nos a logra di fast track e proyecto aki, di forma cu nos tin mas cu 11 megawatt available trobe na unidad aki, anto cu ta contribui tambe na parti di produccion pa nos isla y sigur pa loke nos ta yama firm capacity e backbone, mas pues algo di para keto na pa reconoce nos project members, project team, pero a la vez e counterparts cu nos tin di Finland, cu nan a haci un tremendo trabou. Anto cu nos transforma un lugar cu kisas tabata na april aña pasa tabata un sitio di desaster, pero awe nos tin un bunita motor na un standard halto y cu ta loke nos mester na Aruba, cu mester ta motor solido di forma cu nos por cumpli cu e comunidad, pa loke ta trata demanda di comunidad, pero tambe pa nos industria nacional, turismo.